Qhov tseeb tiag, kuv tsis yog tib neeg ib yam li koj. Kuv muaj kuv ib lub ntuj rau kuv nyob, tiam sis vim koj thiab kuv wb. Thoj, puas tab koj mus dag pog thov pog nqaij noj puas yog? Ib, yog kawg. Es cas koj mus thov pog koj dag tias yog kuv no mas? Yog kuv tsis hais li ntawd ces tsam pog tsis kam es kuv thiaj hais li ntawd. Es cas thaum pog poob los duav ntawd koj ho tsis los hais kuv kom kuv mus pab pog no mas? Kuv nqa qhov nqaij thiab ces kuv ntshai tsam ib ntsis neb cem. Es koj muab qhov nqaij nqa mus qhov twg lawm? Es twb yog kuv ntshai neb cem ces pog los pog raug li ntawd thiab ces kuv ntshai ces kuv thiaj nqa mus ci noj pog tim hav zoov tag lawm. Cho txiv nthos nkaus ib tug qws muab cho peb cho qua khiav puv tsev nkaus. Tag kis lawv tias ua cas koj mus dag pog no? Nqaij dhau lawm ces peb tsis muaj nqaij noj es kuv thiaj mus dag pog ntag. Ces kuv xav tias nqa los tom tsev los tsam ib ntsis kuv txiv thiab kuv niam nkawd cem thiab peb coob coob tsis txaus noj ces kuv thiaj nqa mus pog tim hav zoov. Kuv niag npawg nqa mov tuaj kuv ntxuag wb ntxuag tid, pog tim hav zoov tid.